Pergilah berpetualang bergema. Konkret. Hari ini adalah hari yang istimewa. Dosi sedang membangun tembok yang sangat keren dan membutuhkan warna yang unik. Ini bukan hanya beton biasa. Itu adalah kumpulan beton biru safir. Menurutku, warna ini tepat sekali, Dosi. Coba lihat dan beritahu aku apa yang kau memikirkan. Dosi perlahan berguling mendekat, menyipitkan mata untuk... Warna biru ini harus benar-benar sempurna. Wow, swirlo. Itulah warna biru safir yang saya inginkan. Kerja bagus. Ahli. Dengan warna yang indah ini, proyek Dazi pasti menjadi bangunan paling cemerlang di...
lampu lalu lintas yang tidak mau berhenti. Menjelang sore, lalu lintas speedy. Lampu lalu lintas terus berganti warna. Malam tiba, jalannya sepi. Malam tiba, jalannya stay tidur. Beberapa saya fokus. Semuanya tampak tertidur. Lalu lintas. Cahaya berkedip dengan cepat, merah kuning hijau terlalu cepat. Ayo istirahat bosan. Mau stress. I should be your manager. Manager. Us. Mime, Naito, no head bizo, mime, toy, dime, no, it's a high time. I don't trust that knucklehead producer of yours. I should be your George Traway. Pencurian apel siang hari di bawah terik matahari siang hari. Kebun apel penuh. Patroli mobil melewati kebun. Tatapan curiganya berhenti pada muatan truk yang... Kaget, truknya melaju kencang. Menyalakan lampunya. Dan mengejar. Truk melaju jarak jauh tanpa ada polisi yang terlihat. Tiba-tiba, tabrakan. Kerang menjadi tali yang diretangkan di seberang jalan. Tidak peduli seberapa cepat Anda berlari, Keadaan selalu memiliki jebakan. Bertarung dengan pusaran energi raksasa.
Pada suatu malam yang dingin, sebuah mobil diserang dan disandera. Pencarian. Mobil polisi segera datang, namun tidak mudah menemukan jejaknya. Akankah tim menyelamatkan para sandera? Oh, Eresifnan. Dalam perjalanan untuk menyelamatkan para sandera. Ayo pergi, ayo. Pergi! Begitu mobil pengkilik. Melaju cepat, pesawat polisi terbang ke angkasa, mencari dari atas, sementara ambulans dan truk pemadam kebakaran membantu membawa kendaraan yang rusak ke... Penculiknya tahu dia sedang dikejar, jadi dia mengemudikan mobilnya ke daerah. Namun segalanya dah semudah yang dia kira. Kali ini, pesawat polisi mendeteksi. Mobil polisi segera mendapat perintah dan mulai mengejar jejak baru. Berkat koordinasi yang sangat baik antara helikopter polisi dan mobil polisi, sandera akhirnya berhasil diselamatkan dengan selamat dan penculiknya segera. Bersihkan jalan bersama tim penyelamat. Terduga pada truk sampah, tim penyelamat tiba tepat pada waktunya. Mobil polisi kehilangan rodanya.
Pembalap ungu menyelinap ke danau beku, tim penyelamat tiba dan mengkayakannya. Truk derek yang hilang.